Quran bicara, "Ya ayyuhan nas, u'budu rabbakum." Tapeunamiet droe bak lôn. Makna tapeunamiet droe bak lôn, tapeubuet lé gata adakala nyang lôn yue, tapeubuet lé gata adakala nyang lôn tham, teutapi tapeubuet nyan adalah kareuna lôn. Tapeulitong laju keudeh, bèk tanyèh, bèk licén bacut nangko. Sidroe ureueng keuphon seumayang nyan na pahala, bèk. Keuphon seumayang neuyue Tuhan. Sidroe ureueng tatinggai maksiet, pakon hana jak keunan, takot na azeub, kon. Pakon cit hana neujak keunan, kareuna nyan neutham lé Tuhan. Nyan adalah kaifiat amal. Cara amal tergantung adalah pribadi. Salat, peue atra atoran salat, zakat, peue atra atoran zakat. Ka leungkap ban 13 syarat rukon dan seubuet jih, óh ka sah that pakri, hasrat até keupeue. Lillah, atau hasrat até karena memenuhi amar, atau hasrat até karena menghindari daripada kesusahan, atau hasrat até karena mendapat keuntungan. Secara syariat, melakukan peubuet ibadat karena meurumpok pahala secara syariat mantong dibenarkan. Tetapi secara ilmiah nyang ka leubeh beureuséh pakri, lakukan ibadat karena mengharapkan pahala, itu adalah syirkun khafi. Ria kira. Ya, nyang keunan mantong nangko.